Marco. Se ha marchado para no volver. El tren. ¿De la mañana? Llega ya. Sin él. Es solo un corazón con alma. De metal. En esa niebla gris que envuelve la ciudad, su banco está vacío. Marco sigue. En mí le siento respirar. Pienso que sigue. ¿Aquí? Y la distancia enorme puede dividir dos corazones y un solo latir. Quizá. Si tú piensas. ¿En mí? Si a nadie tú quieres hablar, si tú te escondes como yo, si huyes de todo y si te vas pronto a la cama sin cenar. Sí, aprietas fuerte contra ti la almohada y te echas a llorar. Sí. Tú no sabes cuánto mal te hará. La soledad miro. En mi diario, tu fotografía. Con ojos de muchacho. Un poco tímido. Aprieto contra el pecho y me parece que estás aquí. Entre inglés y matemáticas, tu padre. Y sus consejos, qué monotonía, por causa del trabajo y otras tonterías. Te ha llevado lejos sin contar. ¿Contigo? Te ha dicho, un día lo comprenderás. Quizá. Si tú piensas en mí con los amigos, te verás tratando solo de olvidar. ¡No es nada! Fácil. La verdad en clase. Y por las tardes es peor. No tengo ganas de estudiar por ti mi pensamiento. Va. Es imposible dividir así la historia entre los dos. Por eso, espérame, cariño. Consérvala. La ilusión, la soledad. Entre los dos, este silencio. En mi interior, esa inquietud de ver pasar así la vida. Sin tu amor, por eso. Espérame. ¿Por qué esto? No puede suceder. ¿Separar así la historia? Es imposible. Entre los dos, la soledad.